Ia, e fiafia lava e toe faatalofa atu i lenei itula o le afiafi, ia, po o le aoauli foi, ia, i lau faasausauga le atunuu pele, ia, aemaise si o tatou atunuu, ia, o lo o maimoa mai i le tele o atunuu o le lalolagi o lo o faaaogaina pea le tautua nei a Lauloa Bay e ala i tala mai Samoa e usi mai loa lau faafofoga. Se faaopoopoga nei o tatou tala i lenei foi aso tofi. O le tala muamua, e lua ia ni tagi o faiga palota lea ua i luma o le Faamasinoga e pei ona faamaonia mai e se tasi o Ofisa Sinia o le Matagaluega o Faamasinoga Mataupu Tau Faamasinoga i Tala mai Samoa. Ua faaalia ai e le o i ai ni tagi mai tinā e toalua lea na tamomoe i le faiga palota laitiiti talu ai nei i le masina ua mavae ia Loloma Tauama Eseta Faalata ma Faagasealii Sapoa Feagiai. O tagi muamua lea ua i luma o le Faamasinoga o le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa o Tasi, ia Fata Ryan Schuster, e faasaga i le sui o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau o Tagata, lea na manumalo mai i le palota laitiiti a le itumalo o Sagaga 2, ia Maulolo Tavita Amosa. O le isi tagi o le sui o le Vaega Faaupufai a le Hero PP, a Leleimalefanga Fonotia, e faasaga i le sui o le FAST lea na manumalo mai i le faiga palota laitiiti a le itumalo o Falealili 2 ia Maiava Fuimaono Asafo. O le taimi nei o lo o faatalia le aso e fofogaina ai le tagi a le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i luma o le Faamasinoga e uiga i le 10% o nofoa faaopoopo o tamaitai i le Palemene, lea e pei ona sofia aloaia ai e ala i se poloaiga o faiga palota mai le Ao Mamalu o le Malo ia Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, ia le Afioga ia Aliimalemanu Alofa Tuuau, ma Faagasealii Sapoa Feagiai. Peitai, na toe tuu i tua pe tolopo lea faaiuga i le Afioga i le Fofoga Fetalai ia Papaliilio Taeaumasepau i sana tusi aloaia i le Aso Faraile ua mavae e faapea, e le mafai ona faaaogaina lea tofiga ona o lea ua faatalia lenei mataupu i luma o le Faamasinoga i se taimi o i luma. O le Aso Gafua o le vaiaso nei lea na faatautoina ai sui faipule fou e toafitu o itumalo lea na faia a latou palota laiti, atoa ai ma le itumalo o Falealupo, lea na manumalo mai ai Fuiono Tenina Crichton, ina ua le agavaa le afioga ia Tuitoga Manaia Doctor Peniamina Junior Levi e tauva mo le faiga palota laitiiti a lea itumalo i le masina ua tuanai ona o se faaiuga mai le Faamasinoga Maualuga. O le masina fou i le aso 18 lea e toe tauaofia ai le Fonousu a le Palemene ina ua maea ona faataape mo malologa o aso fiafia o le Kerisimasi i le aso Gafua o le vaiaso nei. Sa mafai ona faaalia se finagalo o le Afioga i le Taitai o le Itu Agai le Susuga a Tuilaepa Sailele Malielegaoi e tusa ai o le faaiuga a le Afioga i le Fofoga Fetalai ia Papaliilio Taeu Masepau, lea na ia faataatia ese ai le faatautoina o sui tamaitai e toalua o le Palemene e pei ona sainia e Le Ao Mamalu o le Malo. I sana fonotaga ma le au tusitala i le aoauli nei, sa ia taua ai e matua'i le malamalama le Malo e tusa o le latou faauigaina o le Tulafono 10% o tinā i le Palemene e pei ona faatino ai ma ma ave ai ma ave ai lana faasea i le Fofoga Fetalai, ona o lea ua maea ona ia tolaulauina mai aiaiga o le Faavae, ae o lea ua nofo ma faataatia ese ia le faatautoina o nei sui tamaitai e toalua, ma e faaigoa la le tulaga lea o le soli faavae, ma ua le taitai ona talafeagai ma le Tulafono. Na faaalia e Tuilaepa, o le mafuaaga lava ua ala ai ona faataatia ese e le Fofoga Fetalai le faatautoina o sui nei e toalua, ona o lea ua leva ona latou iloa e i ai le talosaga lea ua fuafua e ave i le Faamasinoga. Sa ia taua ai le tulaga o le fealofani o lo o talanoa ai pea le faigamalo peitai, o lona talitonuga ua le o lea, ae o lea lava o lo o tulai mai pea nei tulaga le talafeagai i le lē tausisia o ala o le Tulafono e pei ona ua mae ona pasia. O le talitonuga o le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, o le ala lava o le Tulafono e tatau pea ona faatino le faatautoina o sui tamaitai nei e toalua, a faapea e i ai ni tagi o le faiga palota, ia ona faatalia lea o le a lava le faaiuga e tuuina mai, ia ona toe aveesea mai lea pe afai e le e le faamaonia. Na saunoa Tuilaepa lona faanoanoaga ona o le faia o le faaiuga a le Fofoga Fetalai e tusa ma ona o le le faia o le faaiuga a le Fofoga Fetalai e tusa ma le Tulafono aemaise o lona tiute na faatautoina ai o ia e avea ma fofoga o le Maota. I nisi o tala, Na mafai ona fesiligia e le au tusitala ma le au faasalalau i le latou fonotaga ma le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, Tuilaepa Sailele Malielegaoi, i le tulaga o tagi o faiga palota laiti lea ua i luma o le Faamasinoga, ma sa mafai ona faaalia ai sona finagalo e tusa o le Tulafono o Faiga Palota. Na saunoa Tuilaepa i le mataupu lenei e faapea, ua vaaia pea le tele ma le faula'i o tagi e ave pea i le Faamasinoga ona e mafua mai i le faatosina. O lona finagalo i ai, ua tatau loa ona tatala loa le tulaga tau seleni e faaaoga i le taimi o faiga palota. Ma afai ae sulu atu se tagata palota i se sui tauva mo se seleni e fesoasoani ai nisi o vaega o lenei soifuaga, ae o lea ua saoloto le sui tauva e ave sana fesoasoani i sea tagata, aua o lea o le a tatala le tulaga o seleni e faaaogaina. Na faaalia e le Taitai o le Itu Agai, afai ae faataga loa le faaaogaina o seleni i taimi o faatosina, e tatau ona tapulaa se aofaiga e faaaogaina e so o se sui tauva i taimi e fai ai sana faatosina o faiga palota. I le tulaga i le Tulafono o Faiga Palota e pei ona saunoa ai le Taitai o le Itu Agai ia Tuilaepa, na mafua ona faia e tua'a ua mavae ina ia aua ne i faalavelaveina ai le palota a tagata palota ma manumalo mai ai se sui tauva ona o faiga faatosina, ae ua le manumalo ona o le filifiliga saoloto a tagata palota o lea itumalo. Na saunoa Tuilaepa o se tulaga lea e mafai ona foia ai le mau faamasinoga o faiga palota pe afai e lelei ma atoatoa ona toe fai suiga o le Tulafono i se seleni faatapulaa e faaaogaina e le tagata tauva e fai ai ana faatosina i taimi o faiga palota. O le tala mulimuli, o le tala i taaloga o lo o faaauau pea fetuunaiga a le Komiti o Pulega a le Iuni Lakapi a Samoa ma le Komiti o Faalavelave Faafuasei i le tulaga o tapenaga a le au lakapi taitoafitu a le atunuu lea ua fuafua atu mo Dubai i le masina o Ianuari o le tausaga fou. Ina ua fesiligia le Afioga i le Taitaifono o le Iuni Lakapi, Susuga Tuilaepa Sailele Malielegaoi e le au faasalalau e tusa le mafai ona malaga o le au lakapi taitoafitu a le atunuu mo lea faamoemoe, a o lea o lo o faasolo pea ina faatetele le pipisi o le faamai o le Koviti. Ae na saunoa lana afioga, o lo o faia pea fetuunaiga ma le Komiti o le NEOC e tusa o lea fuafuaga ina ia mautinoa o lo o atoatoa tulaga tau siaki o soifua maloloina a o le i tuuvaa ese atu le pulega ma tama o le au lakapi taitoafitu. Saunoa Tuilaepa e fai sina taua tele o le auai o le au lakapi taitoafitu i isi taamilosaga a le lalolagi lea o lo o fuafua i le tausaga fou, ma o le ala foi lea o le tapena lelei o le malaga atu o tama taaalo i vaiaso o lo o totoe. O le tausaga ua mavae e le i mafai ona malaga ai le tatou au taitoafitu mo taamilosaga faava-o-Malo ona o le faamai o le Koviti lea na taofia ai nei taamilosaga masani, a o lea ua fuafua e toe amatalia aloaia i le tausaga fou. Faafofogaaga a le atunuu aemaise nai a tatou paaga masani a Lauloa Bay, ia o se tepa lena e ala i a tatou tala mai Samoa i lenei foi aso tofi. Ia e le gata o o mea o lo o tutupu pea i aso fai soo e ala i upufai o Malo, ia a o le tulaga foi o le tatou au taitoafitu lea lava o lo o tapena pea ia i lenei vaitau, ia a o le i oo atu i le masina fou o lea ua fuafua e malaga ese atu ai. Tatou talosia ia ia le tulaga i nei faamai, ia o lo o ua vaaia ua fai sina toatele foi o tagata lea ua uma soifua ona o le siama fou lenei e pei ona pepesi o le Koviti. Ia ae tatou talosia si o tatou atunuu ia i lenei foi case ua i ai, ia ina ia faapea ona tafiesea ia lenei faamai mai Samoa. Ia a o se faaopoopoga lena o tatou tala mai Samoa, tatou toe feiloai i le aso a taeao, taitaiina ai lo outou soifua ma se ola vaivai o le auauna. Ae mo le taimi nei, faamanuia tele le Atua i lau faasausauga, tofa soifua.